Сывлӑх сунтата хисеплӗ ентешсем, эфирта тӗплӗ калаҫу. Православи тӗнчи ҫак кунсенче Кӑшарни уявлать. Ҫавӑнпа эпир пирӗн студие Петӗр аттене чӗнес терӗмӗр. Петӗр атте, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп сире, телекуравҫӑсем. Чӑн та, пирӗн чиркӳ паянхи кун Христос Турӑмӑр Иордан шывӗнче шыва кӗнине асӑнса праҫник тӑвать. Ҫак праҫник 12 аслӑ праҫниксен шутӗнче тӑрать. Христос Турӑмӑр тӗнчене вӗрентме тухас умӗн малтан Иоанн патне шыва кӗме Иордана каять. Иоанн, шыва кӗртекен Иоанна, Турӑ малтанах каланӑ Иорданра ҫынсене ҫылӑхсенчен ӳкӗнтерсе шыва кӗртме. Вӑл вӗрентнӗ ӳкӗнӗр ҫӳлти патшалӑх ҫывӑхарчӗ тесе. Ҫавӑн пек вара вӑхӑчӗ ҫитсен Христос Турӑмӑр та Иоанн патне шыва кӗме пырать. Унта ун аллипе шыва кӗрет. Ҫак Христос шыва кӗнине хӑҫантанпа уявлаҫҫӗ ӑна? Чиркӳ пуҫланса кайнӑ хыҫҫӑнах пулмалла. Пӗрремӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех тытӑнса кайнӑ ҫак уява уявлама. Мӗншӗн тесен шыва кӗрсе ҫылӑхсене пӗтересси ҫӗнӗ халалӑн никӗсӗ пулса тӑрать. Ун пӗлтерӗшӗ вӑт халӑхшӑн мӗнре ҫак? Эсир каларӑр ӗнтӗ, ҫак шыва кӗрсе эпир ҫылӑхсенчен хӑтӑлатпӑр. Ну, тӗрӗссипе ӗнтӗ вӗсенчен хӑтӑлас тесен вӑл ҫылӑхӗсене каласа памалла. Итлекенни чи малтан шыва кӗртекен Иоанн пулнӑ. Анчах унӑн ҫылӑхӗсене каҫарма тивлечӗ пулман. Христос Турӑмӑр шыва кӗрсе хӑй вӗрентсе ҫӳренӗ хыҫҫӑн, вилсе чӗрӗлсе тӑнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн вӗренекенӗсене, апостолсене, ҫынсене ҫылӑхсенчен хӑтарма, вӗсен ҫылӑхӗсене каҫарма ирӗк парса хӑварать. Эсир тет, ҫӗр ҫинче тет, мӗн салтатӑр, пӗлӗт ҫинче салтӑнать. Ҫӗр ҫинче мӗн ҫыхатӑр, вӑл пӗтет, пӗлӗт ҫинче те ҫыхӑнать. Ҫак шыва кӗрессин те вӑл ырӑ йӑла тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен ҫын ӗмӗтленет ҫак паянхи кун шыва кӗрсе тасалатӑп тесе. Чӑнах та хими ученӑйӗсем кӑшарни кунӗнчи шыва тӗпчесе пӑхнӑ. Вӑл тет хӑйӗн тет йӗркине пӑртак улӑштарать, урӑхларах пулать. Ҫав структурине структура, шыв структури улшӑнать. Шыв структури тет улшӑнать. Капла пӑхсан ҫав шывах вӑл, анчах усӑллӑ. Чӑн та ӗнтӗ кашни ҫын хӗлле вакка кӗрсе шыва, шыва кӗрсен чирлеме пултарать. Но паянхи кун шыва кӗрекенсем анчах та чирлемеҫҫӗ. Турӑ вӗсене хӳтӗлесе тӑрать. Ҫав ведь кӑшарни эрни вӑл эрне пырать ӗнтӗ, кӑшарни эрне пырать, ҫапла ведь? Ну, праҫнике эрне пырать. Ага. Ҫак эрнере мӗн тумалла, мӗн тума юрамасть унта, мӗнле ҫын пек ҫирӗплетнӗ йӗркесем пур-и? Ҫирӗплетнӗ йӗркесем пур. Ҫак эрнере ӗненекенсем тӑрӑшнӑ, кӗлтуса тасатнӑ шыва чиркӳрен илсе, киле илсе килсе сапса тухма. Лайӑхтарах ӗнтӗ священника чӗнсе саптарсан ҫак кил-ҫуртра ӗнтӗ. Кил-ҫуртра, картишӗнче те ӗнтӗ выльӑх-чӗрлӗхсене мӗнсене. Мӗншӗн тесен кӗлтуса тасатнӑ шывран эпир Туррӑн тивлетне илетпӗр ҫав шыв урлӑ. Шыва ӗҫекенсем, унпа сирпӗнекенсем ҫине Турӑ хӑйӗн тивлетне антарса парать. Вот кунсерен тумалли йӑласем пур-и ҫын пек? Вот ку эрнере, калӑпӑрах, мӗн ҫине ытларах тимлӗх уйӑрмалла? Тӑрӑшмалла ӗнтӗ ҫак эрнере, чӑнах та, хамӑр усал ӗҫсене аса илме, мӗн туса ӗлкӗрнӗ эпир, вӗсенчен ӳкӗнме, мӗншӗн тесен ӳкӗнсе пурӑнсан эпир ҫылӑхсенчен хамӑра тасататпӑр. Пайтах ӗнтӗ ҫак кӑшарни эрнинче. Вӗсенчен тасалса пырсан пирӗн пурнӑҫ ҫӑмӑлланса пырать пӗр енчен, а тепӗр енчен эпир Турӑ патне ҫывхарса пыратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫылӑх пире Турӑран уйӑрса пырать. Ҫылӑхсенчен хӑтӑлса пырсан эпир калла Турӑ патне таврӑнатпӑр. Шыва кӗнӗ чуне Христос Турӑмӑр. Евангели ҫыракан пире ҫырать ҫам пек. Христос тет шыва кӗрет те часах шывран тухать. Мӗншӗн тесен ҫылӑх каласа памалли. Унӑн пулман. Ытти ҫынсем нумай вӑхӑт хӑйсен пурнӑҫне аса илсе ҫылӑхӗсене каласа панӑ. Христос Туррӑн ӗнтӗ ун пек каласа памалли ҫук пулнӑ. Тата тепӗр паллӑ пур ҫак уяв ҫинче виҫи пастаҫлӗ Турӑ ҫынсене курӑнать. Христос Туррӑмӑр тетпӗр эпир ӑна. Вӑл Туррӑн иккӗмӗш ипостаҫӗ пулать, сӑмах Турӑ. Вӑл этем ӳтне илсе ҫын пулса шыва кӗрет. Святой Сывлӑш кӑвакарчӑн пек курӑнса унӑн пуҫӗ ҫине анать. Ҫав вӑхӑтрах пӗлӗт ҫинчен Атте Турӑ хӑйӗн сассипе калать: «Ҫакӑ манӑн савнӑ ывӑлӑм, манӑн ирӗкӗм ун ҫинче» тесе. Ҫакӑ та ӗнтӗ пире питӗ пысӑк пӗлтерӗш парать, мӗншӗн тесен Христос Турӑмӑр ҫӗр ҫине ҫуралса килсе шыва кӗнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ халал пуҫланса каять этемсем валли. Петр Тезеровича Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче шӑпах Христоса шыва кӗртнӗ Иоанн Креститель ячӗллӗ чиркӗве ертсе пыратӑр. Ҫавӑн пек. Хальхи вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем пыраҫҫӗ сирӗн унта? Ҫак чиркӗве туса пӗтерес пирки унта мӗнле унта сирӗн малашлӑх планӗсем? Эпир халь вӑхӑтлӑх молитвенный дом тесен тӑна кӗлтумалли ҫурт туса лартрӑмӑр. Малашне ӗҫсене ертсе пыма тӑрӑшасшӑн-ха. Халӗ архитекторсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫӗнӗ пысӑк чиркӳ тӑвасси пирки. Унтан тата пирӗн те котельнӑй кирлӗ. Ҫав котельнӑя тӑвасси пирки те пӗр проект пулать ӗнтӗ вӑл. Но картинкине ӳкерсе пачӗҫ пӗрре. Хула архитекторсен пуҫлӑхӗ пӑхкаласа тухсан пӑртак ҫитменлӗхсем шыраса тупса пачӗ. Вот ӑсене ӗнтӗ тӳрлетсе янӑ хыҫҫӑн тепӗр хут кӑтартатпӑр та и тӑрӑшатпӑр илме проект туса чиркӳне туса лартма. Чиркӳне Мускав ҫынни пире укҫа парать тума пулӑшман те. Вӑл йывӑҫ чиркӳ ларттарасшӑн пире. Мӗншӗн тесен те йывӑҫ чиркӳ хитре пулать, илемлӗ, сывлӑш ун ӑшӗнче уҫӑ, ҫутӑ. Мускавра халь 200 чиркӳ лартма пикеннӗ йывӑҫ чиркӳсем. Вот ҫавӑн пекки пӗри пирӗн патра та Шупашкарта пулать ӗнтӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Петр атте, ҫак кӑшарни уявӗпе эсир Турра ӗненекенсене мӗн суннӑ пулӑттӑр, мӗн каланӑ пулӑттӑр вӗсене? Вӗсене пӗр япала кӑна ман сунас килет. Ҫылӑхсенчен ӳкӗнсе, Турӑ патне ҫывхарса, пурнӑҫ вӗҫленсе ҫитсен ӗмӗрлӗх пурнӑҫ шыраса тупма. Мӗншӗн тесен ҫын вилсе кайса, пӗтсе каймасть. Чун Турӑ патне калла каять. Вӑхӑт ҫитсен пирӗн ӳт те чӗрӗлсе тӑрать. Ун ҫине вара ҫынна ӗҫ тӑрӑх суйлаҫҫӗ, кӑҫта вырнаҫтармаллине. Ырӑ ӗҫ туса пурӑнни Турӑ патне каять, ырӑ вырӑна. Усалсем ӗнтӗ, усал ӗҫ туса пурӑнаканӗсем усал вырӑна кӑна каяҫ. Вот ҫантан хӑтӑласчӗ тесе паянхи кун пирӗн тӑрӑшас пулать. Ӳкӗнме, Туррӑн йӗркине тытса тӑма. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир Турӑ хӑй пулӑшнипе ӗмӗрлӗх пурнӑҫ туянатпӑр. Тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравсем, эпӗ сире асилтеретӗп, пирӗн студи хӑни паян Петӗр атте пулчӗ. Вӑл пире кӑшарнири йӑла-йӗрке пирки ӑнлантарса пачӗ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр, Турӑ сире пиллесе тӑтӑр. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.